Leisak tawh nang aw, a kip dingin. Bawl a kipan tuni in ah lasakna i neih khit ciangin ah Lai Siangtho simna, Lai Siangtho simna khit ciangin ah kampauna tawm kong nei ding a, tua zawh ciangin ah thungetna nei in, thunget khit ciangin ah phatna la sa in ah thupha piakna tawh tuni hang hun a man hi ding hi hang. Topa Jesu hong pai kik ciang vantung pengkul aw za a, zingtung khuavak tawntung nuam tak tang ding hi. Kikhalna ngah mihingte in gun nga hong kikhop ciangin, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Piancil a lian 3 a neu 19. Lei-ah na ciah kik matengin khua-ul kai-in na na sep ciang bekin an na ne ding hi. Bang hang hiam cih leh lei sung panin nang hong kipiangsak a, nang leivui na hih manin leivui mah na suak kik ding hi, a ci hi. Tuni in ah leitung i nuntakna sungah mihing bangin ah Pasian in ah a hong piansak khit tak ciangin, leitungah i nuntak tan ding amah in ah hong ciangtansak in ah, i nuntak tan ding a cin tak ciangin ah i nuntakna kha hong laksak hi. Tuni in i it mahmah sanggampa Kippi Topa Pasian in ah leitung nuntakna sungah kum 34 a nuntaknate hong zatsak a, hih kum 34 nuntakna sungah zong nu le pate ahi zongin ah, nite, pate le unau sanggamte deihsakna mah tawh in ah, pilna cinna zong nakpi tak mah in ah sinna tungtawn in ah pilna le cinnate nei a, tua mah bangin ah leitung nuntakna sungah zong damlohna tawh zong kum mah zong a zat hun Topa in ah sauveipi mah hong neihsak khit tak ciangin, a nuntak tan ding Topa Pasian i ciangtan ni le hunte cingin ah a nuntakna kha a hong laksakna tawh kizui in, tuni in Kippi in ah a nusiat ahi a dah a kap mimal khat ciat in ah i lungkim mahmah ding pen hong thupi ding hi cih pen pulak nuam hi hang. Leitung nuntakna sungah kum tampi mah hih bangin ah hong nungta hileh, amah zong genthei mahmah a, amah a don a kemte zong genthei mahmah hi cih zong i hong muh ahih manin, tuni-in kipi in ah a nusiat ahi a dah a kap mimal khat ciatte in ah i phutkhak haksatna, i thuakkhak dahna kahnate hangin ah thanem thavul het loin ah Topa tungah lungkimin, Topa tungah i kihehnep zawh ding pen hong thupi mahmah ding hi. Mihingte hong kipiansakna i et tak ciangin ah leivui panin ah hong kipiangsak a, i nuntak hun sungin ah na semin khua-ul a kai loh phamawh hi. I huttawpna a bei tak ciangin ah zong lei mah ah kituh loh a phamawh ahihna tawh kizui-in, tuni in ah Topa in ah ciangtan ni le hunte cingin lei mah panin ah hong piansak nuntakna lei mah ah a ciah kik dingin ah i apna tawh kizui-in, han i zuat hun lai santakin ah dahna kahna khitui tawh zuan hi mah ta lehang, han panin ah inn lam i zuat tak ciangin ah a piang bangbang ah lungkim siamin a kihehnem zosa in ah i ciah ding Topa hong deih ahi hi. Sihna i cih pen a maimang hi het loin ah, thu um mite adingin ah sihna i cih pen tawntung nuntakna mun zuatna hi cih tuni in ah phawk dingin ah deih hi hang. Topa kamciam om bangin ah tuni in sanggampa Pau Sian Kip, na nuntakna kha ahih leh Topa kiangah tawlnga khin a, na lei pumpi lei-ah a ciah kik dingin Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh lei-ah kong ap uh hi. Amen. Thungetna nei ni. Sihna le nuntak tawntungna nei-in a cing a kem kong biak uh Topa Pasian, Topa, tuni in na tapa Kippi leitung nuntakna sungah kum 34 bang nuntaknate nong zatsak khit ciangin ah, ama nuntak tan ding na ciangtan ni le hunte cingin ah zani zingsang lamin a nuntakna kha na hong laksak a, ama luanghawm tawh hun gelnate Topa Pasian in thusia lasiate om het loin ah a ban a banin ah nong zawhpih a, tu-in ah zong Topa nangmah nong kamciam om mah bangin note lei kong bawl lei-ah na ciah kik ding uh hi cihna tawh kizui-in, ama luanghawm lei-ah apna ciang dong mah zong Topa na hunte a ban a banin ah nong tonpih nong makaih manin na tungah lungdam thu hong ko hi ung. Topa Pasian, tuni in na tapa adingin ah kote hihsak theih ahih leh Topa hi ciang hi. Topa Pasian, na tapa Kip in ah a nusiat ahi pianna nu ahi zongin ah, nite pate ahi zongin, unau sanggamte adingin ah a thakin ah thu hong ngen hi ung. Tu laitakin ah Topa pianna nu nunem mahmah zong damloh zawngkhalna tampi nei ahih manin, na tanu tungah Topa in a lamdangin ah thupha hong piaksak ta in, ama pumpi mahmah zong Topa in ah a kikem zo ngiat dingin ah thupha hong piaksak inla, hih bangin ah tapapa nusiatna hangin ah lungsim thanemna thavul luatnate hangin pumpi taksa in ah a thuak lah het lo dingin ah zong thupha hong piaksak ta in. Hih muna om ahi Topa Pasian, a diakin ah na tanu Topa Lialian ahi zongin, na tapa Thang ahi zongin ah amaute adingin ah zong thu kong ngen uh hi. Vanglian Pasian, nangmah in na tapa Kippi Topa a dam hun sungun ah amaute in ah Topa aw, a hun uh hitaleh a tha ngalte uh sutkhia in, Topa Pasian, lu le taw a kisap bangbang hitaleh Topa vei le takah mapangin ah a don a kepnate uh hangin a lungkim zo ngiat dingin ah Topa in thupha hong piaksak inla, leitungah Topa Pasian, mihingte ka nuntakna uh kibang het loin ah innkuanpihte i don loh kep loh zong tampi tak mah nuntakna mualliam om ahihte kawm mah panin, hih bangin ah Topa lungkim huai takin ah innphual mah ah zong Topa lu le taw ah vei le takah a don a kepnate uh hangin a lungkim siam ngiat dingin ah zong thupha hong piaksak ta in. Mailamah Topa Pasian, natna satnate in ah a thuak kha khet loh nadingun amaute dahna kahna khituite Topa in ah a thakin ah hong nulsak ngiat inla, a dam laite nuntakna sungah cidamna, lungnop sinnopnate Topa in ah hong guatsakin thupha hong pia ta in. Inntek ahi Pa Khamte innkuan sung mahmah ah zong thupha hong piaksak ta in. Tuni-in Topa na tapa Kippi in ah a nusiat ahi a dah a kap mimal khat ciatte, hih muna omte hi ta leh hih muna hong om thei lo, ama luanghawm a mu ban lo na tate khempeuh zong amaute omna mun tekah Topa in ah nong hehnepsak kima thupha nong piaksak ding utin ka Topa Jesu khat bek min suangin hih thu teng kong ngen, Topa Pasian aw. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, vantung leitung mi khempeuh aw, vantung vantung mi honpin zong, vantung Pa, Ta le Kha Siangtho. Amen. Tang Pau Sian Kip in a nusiat ahi Pianna nu Nu Nem ahi zongin a nite, a pate le u le nau a dah a kap mimal khat ciatte nuntakna sungah ahi zongin, tuni-in amah itin hanmualah a kha note khempeuh ah nei lo Pasian hoihna pha, i Topa Jesu Khrist hong tatkhiat lungdamna thupha le nisim nuntakna sungah i dah i kah tak ciangin ah eite dahna kahna khitui hong nulsak a, lunglen khuangaihna i tuak tak ciangin eite tha hong pia tawntung, eite cikmah hunin ah hong nusia ngei het loin hong tonpih, hong makaih Siangtho ompihna thupha in tu le a tawntungin note khempeuh tungah hong kip hong kho den ta hen. Amen. Ciah ta o, ciah ta o, Lianlian. Ki dappi hong hi maw, kei maw, Bawi. Na pa, na pi, na pu hong dawn ding. Na lunghimawh mahmah na nu maw, Bawi. Ka hi thei ta un, na ni na pa ten na don ding. Lunghimawh ken aw, lunghimawh ken maw. Kippi aw, Kippi aw. Cik ciang hong ngilh zo ding ka hiam aw. Na ha giaugiau te. Cik ciang ka mit kha mang ding, cik ciang ka bil kha mang ding hiam aw. Kippi aw. Ngaihsut takte, ngaihsut takte, maw, maw. Haksa mahmah e, Bawi. Haksa e, haksa taktak e. Na nu na don nung maw, Bawi. Na lunghimawh mahmah. Na nu na don ding maw, Bawi. Na nite, na pate na don ding maw. Na kem nung maw. Ka hih zawh nading uh. Na pa, na pi, na pu tawh thu ngen nang phawk un aw, Bawi. Thu ngen sak un maw. Haksa mai maw, haksa mai. Lo ya, bukan tanah lintah ya. Hi na hat sak jo, anta. An dah kap khempeuh Topa'n hong hehnem ciat hen aw. Tana lo maw? Dim net maw?